সম্মানিত ভিউয়ার্স, আমি ডক্টর রিমা আক্তার এফসিপিএস স্টাডি মেড ইজি পাওয়ার্ড বাই ডক্টরস ইন লাইভ ক্লাসে আপনাদের স্বাগত জানাচ্ছি। আমাদের এই স্টাডি ক্লাসের উদ্দেশ্য হলো এফসিপিএস পার্ট 2 এক্সামের বিষয়ভিত্তিক বইসমূহ লাইন বাই লাইন পড়ে শোনানো এবং কিওয়ার্ডসমূহ মনে রাখার জন্য বাংলায় বুঝিয়ে বলা। আশা করি এতে আপনাদের যে কোনো টপিক্সের বিস্তারিত মনে রাখাটা সহজ হবে, ফলে পরীক্ষায় আরও সাহস নিয়ে অংশগ্রহণ করতে পারবেন। চলুন আজকে শুরু করা যাক। হ্যালো, আসসালামু আলাইকুম। সো আমার আজকের ভিডিওটি আমি শুরু করব দত্ত অবস্টেটিক্সের 342 নাম্বার পেজের সিফিলিস ইন প্রেগনেন্সি। আচ্ছা, syphilis is a sexually transmitted disease caused by Treponema pallidum. Incidence is rising due to upsurge of HIV infection and the IV drug abuse. Overall frequency of vertical transmission, congenital syphilis is high in primary 50% and secondary 50% syphilis. In tertiary syphilis, it is about 10%. The symptoms may be surprise during pregnancy. Effect on pregnancy. Mother. Syphilis accelerates the course of HIV infection in pregnant women. Baby. Congenital infection results from transplacental migration of spirochete to the fetus. Congenital disease occurs with all stages of maternal infection and at any gestational age. The basic pathology is obliterative endarteritis. There is perivascular infiltration of lymphocyte and plasma cells within the developing fetus. The placenta becomes bulky from increased connective tissue. The villi become bulky due to increased cellularity, the vascularity being diminished. Spirochete can hardly be found in the placenta. However, the baby may be affected without specific changes in the placenta. Depending upon the intensity and time of occurrence of the infiltration, the fate of the fetus will be as follows. Number 1, abortion. Number 2, preterm birth. Number 3, intrauterine death leading to either a macerated or a fresh stillbirth. Number 4, non-immune fetal hydrops, ascites and hepatomegaly. Number 5, delivery of a highly infected baby with early neonatal death. Number 6, survival with congenital syphilis. Diagnosis কিভাবে করব? Mother. Obstetric history in multigravida. With serial pregnancies, there have been gradually improved obstetric performances. A classic history shows late abortion, macerated stillbirth, fresh stillbirth, congenital syphilitic baby, healthy baby. Number 2, clinical finding of various stages of syphilis usually suppressed during pregnancy. Investigation কি করব? Number 1, serological test. This should be done as a routine in the first antenatal visit. VDRL. Positive within 4 weeks of infection is commonly done. Number 2, a positive VDRL test has to be confirmed by fluorescent treponemal antibody absorption test, FTA-ABS, and Treponema pallidum microhemagglutination test, MHATP, which are specific. Husband's blood should also be tested for VDRL. Number C, detection of spirochetes from the cutaneous lesion, if any, by dark field examination. Number 4, fetal infection could be diagnosed by PCR of Treponema pallidum in amniotic fluid, fetal serum, or spinal fluid. Spirochetes may be detected from fetal liver or spleen. Clinical features of congenital syphilis, early and late. Early কি পাবো? maculopapular rash, rhinitis, hepatosplenomegaly, jaundice, lymphadenopathy, chorioretinitis and pneumonia. Late কি পাবো? Hutchinson teeth, deafness, saddle nose, Saber shins, hydrocephalus, mental retardation, Clapton joint, interstitial keratitis and optic nerve atrophy.
If the baby is stillborn, spirochetes may be detected from the fetal liver or spleen or from the intimal scraping of umbilical vein. ট্রিটমেন্ট কী করব? মাদার treatment should be started as soon as the diagnosis is established. The baby may have the change of protection even if the treatment is begun late in pregnancy. For primary or secondary or latent syphilis less than 1 year duration, benzathine penicillin 2.4 million units intramuscularly single dose. When the duration is more than a year, benzathine penicillin 2.4 million units IM weekly for 3 doses is given. If the patient is allergic to penicillin, oral azithromycin 2 gram as a single dose is given. Tertiary disease, neurosyphilis, aqueous crystalline penicillin G 80 to 24 million units IV daily for 10 to 14 days is given. If the treatment is given in early pregnancy, the treatment should be repeated in late pregnancy. Irrespective of the serological report, treatment should be repeated in subsequent pregnancy. এবার বেবিকে আমরা কি ট্রিটমেন্ট দেব? পজিটিভ সেরোলজিক্যাল রিয়েকশন উইদাউট ক্লিনিক্যাল এভিডেন্স অফ দ্য ডিজিজ। দ্য বেবি ইজ ট্রিটেড উইথ এ সিঙ্গল ইন্ট্রামাস্কুলার ডোজ অফ পেনিসিলিন জি 50,000 ইউনিটস পার কেজি বডি ওয়েট। 2 নম্বর হচ্ছে ইনফেক্টেড বেবি উইথ পজিটিভ সেরোলজিক্যাল রিয়েকশন। Number 1, isolation with the mother. Number 2, IM administration of aqueous procrine penicillin G 50,000 units per kg body weight each day for 10 days. তারপরে হচ্ছে কি করব বাচ্চাকে? অ্যান অ্যাপারেন্টলি হেলদি চাইল্ড অফ এ নন সিফিলিটিক মাদার যদি হয়, সেরোলজিক্যাল রিয়েকশন শুড বি টেস্টেড উইকলি ফর দ্য ফার্স্ট মান্থ অ্যান্ড দেন মান্থলি ফর 6 মান্থ। আচ্ছা, তাহলে সিফিলিস আমাদের এখানে শেষ হলো। এখন আমরা পড়ব লেপ্রোসি ইন প্রেগনেন্সি। লেপ্রোসির আরেকটা নাম আছে, সেটাকে বলে হ্যানসেন ডিজিজ। Latent infection of Mycobacterium leprae may become overt for the first time during pregnancy or within few months following delivery. With established leprosy, there is chance of exacerbation of lesion during pregnancy. Pregnancy may be regarded as a test of cure. Failure of signs of the disease to reappear during or after pregnancy indicates that leprosy is definitely arrested. Although Mycobacterium leprae have been found in the placenta and cord, congenital infection of the baby is unlikely. However, the baby should be separated from the infected mother immediately after delivery. When the disease becomes quiescent and non-infectious, the baby may be given to the mother. Dapsone and clofazimine appear safe in pregnancy. Rifampicin may also be used. IUGR is a common problem. Acha. Gonorrhea in pregnancy. The manifestation of the disease are the same as in non-pregnant state. If the infection takes place during pregnancy, it tends to be more acute. The diagnosis is to be confirmed by bacteriological identification of intracellular gram-negative diplococci from urethra and cervical smear. Serological test is to be done to exclude a concurrent syphilitic infection. The infection increases the risk of preterm labor, prom, intrapartum and postpartum infection. Disseminated infection includes arthritis, meningitis, endocarditis, and perihepatitis. The baby may be affected during labor while passing through the infected birth canal, resulting in ophthalmia neonatal. আচ্ছা, গনোরিয়াতে আমরা চিকিৎসা কী দিব? সিঙ্গেল ডোজ ইনজেকশন অফ সেফট্রাক্সন 125 milligram IM or cefixime 400 milligram per oral single dose or a single 2 gram IM dose of spectinomycin is effective. Both the parents are treated. Ophthalmia neonatorum is treated with either silver nitrate or tetracycline preparation. Infected
is treated with single dose of ceftriaxone 50 mg per kg IM. আচ্ছা, এখন কি পড়ব? ক্লামাইডিয়া ইনফেকশন। ক্লামাইডিয়া ইনফেকশন is becoming the common sexual transmitted pathogen. The organisms are found in urethra, endocervix and rectum. Chlamydia trachomatis is an obligate intercellular bacteria. The adverse effects in pregnancy are preterm labor, PROM, chorioamnitis, stillbirth, perihepatitis, যেটা একটা হচ্ছে Fitch-Hugh-Curtis syndrome, peripheral endometritis or acute salpingo-ophoritis may develop. Neonates may develop conjunctivitis or pneumonia. Confirmation কিভাবে করব? Confirmation is only done by tissue culture method, which is expensive and time consuming. The culture material should be taken from both the cervix and urethra. Culture is replaced by antigen detection method. Serological detection of chlamydial antigen lipopolysaccharide by ELISA is done using a kit. DNA amplification by PCR is more reliable. Treatment. Chlamydia হলে আমরা ট্রিটমেন্ট কি দিব? Treatment is highly effective with erythromycin in doses 0.5 gram 4 times a day for 7 to 10 days. Azithromycin 1 gram in a single dose could also be prescribed. Therapy should be instituted to the husband simultaneously. As a prophylaxis to ophthalmia neonatorum, tetracycline or erythromycin ointment 1% is to be applied to the infant's eyes soon following birth. Neonatal infection is treated with erythromycin 50 mg per kg per day 4 times a day for 14 to 21 days. আচ্ছা, ক্লামাইডিয়া শেষ। এরপর হচ্ছে গ্রুপ বিটা স্ট্রেপ্টোকক্কাল ইনফেকশন, জিবিএস ইনফেকশন বলি আমরা, এটা কমন। ম্যাটার্নাল ইনফেকশন উইথ জিবিএস ইজ এ ইম্পর্টেন্ট কজ অফ হাই পেরিনেটাল মর্টালিটি. Vaginal and anorectal colonization of GBS is the main source of infection. Main risk factors of infantile infection are prolonged rupture of membranes, preterm labor, prolonged labor, and low birth weight. Neonatal infection includes RDS, pneumonia, jaundice, hypotension, septicemia, and meningitis. Neonatal mortality is about 30 to 40%. ম্যাটার্নাল কমপ্লিকেশন ইনক্লুডস কী কী ম্যাটার্নাল কমপ্লিকেশন হবে আমাদের যদি জিবিএস ইনফেকশন হয়? এন্ডোমেট্রাইটিস, ইউটিআই, প্রম, প্রিটার্ম লেবার, ওন ইনফেকশন. Diagnosis made by culture of specimen obtained from vagina, perineum using a cotton swab. PCR can also be used. Currently, universal cultures for all patients is recommended for prevention of GBS infection. Interpartum therapy with ampicillin 2 gram initially, then 1 gram 6 hourly is effective. আচ্ছা, এরপরে এখানে এই ভিডিওটা শেষ করব। এখানে আমরা কি কি পড়লাম সেটা দেখি। সিফিলিস পড়লাম, সিফিলিস, লেপ্রোসি, গনোরিয়া, ক্লামাইডিয়া এবং জিবিএস ইনফেকশন। আমার পরে নেক্সট ভিডিওটা হবে হচ্ছে প্যারাসাইটিক ইনফেকশন থেকে।